bilo. Hej, griše, padnovišće, sila baba na ognjišće. Iverom se počešala, a ugljenom namazala. Skoči kolo 3 put pravo, da je naše selo zdravo. I u selu 3 divojke, jedna moja, jedna tvoja, a treća je kolovođa. Kolovođa striču moli da se kuća ne obori. Kuća se oborila, svega svita podušila, samo jedan osta, sad bi bilo dosta. Svila u modi, voli sunce i mjesec,
Amen.